Үтүө күнүнэн күндү ааҕааччыларбыт! Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуодунай суруйааччыта, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Арассыыйа улахан бириэмийэтин лауреата, Саха Өрөспүүбүлүкэтин Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан Государственнай бириэмийэ лауреата, Михаил Федорович Габышев аатынан республикаҕа музей дьыалатын сайыннарыыга кылаатын иһин Саха Республикатын Ил Дарханын бириэмийэтин лауреата, Арассыыйа суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ, Арассыыйа уонна Саха сирин суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо Павел Николаевич Харитонов-Ойуку быйыл 80 сааһын туолла. Кини 1991 сыллаахха аан дойдуну аймаабыт алдьархайдаах сэрии күнүгэр бэс ыйын 22 күнүгэр Хаҥалас улууһун Тойон Арыы Бастакы Малдьаҕар нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Уоттаах сэрии сэттэ хаан уруу Харитоновтары илдьэ барбыт сэриигэ аҕата өһөрөн биир күнүнэн саҕарытан суруйтарбыт. Суруйааччы псевдонима Хаҥалас улууһун арҕаа кытылын соҕуруу өттүнээҕи нэһилиэктэрин төрүт былыргы историятын кытта ситимнээх. Бу курдук суруйааччы эппит: Тойон арыыны бас билбит хас да ойохтоох кэлтээки сабыйа уу харахтааҕы утары көрдөрбөт улуу дьаалы буолар. Киниттэн үтүрүйтэрэн биһиги төрүппүт Бөтүкэс сириттэн илин тыаҕа хара бытык алааска ордууланар. Ол иһин ойуурга куоппут Ойгу диэн аат иҥмит. Онон төрүттэрим ааттара. Суруйааччыга айар үлэ киэҥ аартыга Саха государственнай университет историческай филологическай факультетын саха тылын уонна литературатын салаатыгар киирэн үөрэнэр кэмнэриттэн Сэргэлээх уоттарыттан саҕаламмыта. Оччолорго Сэргэлээх уоттарын салайар критик, поэт, публицист, литература историга Егор Петрович Шестаков Эрчимэн соргулаах такайыытын иҥэринэн көлүөнэ суруйааччылара Идэлги, Ойуку, Сэмэн Тумат, Урсун, Василий Дедюкин, Иннокентий Левин, Василий Иванов, Варвара Потапова үүнэн тахсыбыттара. Бастакы хоһоонноро 1972 сыллаахха «Ленские маяки» хаһыакка бэчээттэммиттэрэ. Поэт быһыытынан Ойуку ураты куоластаах, романтика тосхоллоох, ол эрээри бөлүһүөк буолара тута харахха быраҕаллар, диэн поэт, критик, тылбаасчыт Урсун бэлиэтиир. Бастакы хоһооннорун хомурунньуга Хаар кыыс 1980 сыллаахха Дьокуускайдааҕы кинигэ кыһатыгар бэчээттэнэн тахсыбыта. Күннээх сирим оһуора 1983 сыллаахха Тойон Арыы 1991, Соргу көтөҕүүтэ 2019 сылларга хоһооннорун кинигэлэрэ бэчээттэммиттэрэ. Оҕоҕо аналлаах хоһооннорун кинигэлэрэ Бэлэх 1994 сыллаахха Хачыал 1995 сыллаахха, Бурҕаллай 2010 сыллаахха бэчээттэнэн тахсыбыттара. Василий Семенович Яковлев, Далан, Егор Егорович Алексеев, Егор Петрович Шестаков, Эрчимэн, Василий Васильевич Скрябин идэлги курдук публицистарыныын, историктарыныын, суруйааччыларыныын алтыспыта публицист, чинчийээччи суолугар турунуутугар тирэх буолбут. 1985 сыллаахтан оройуоннааҕы музей научнай сотруднигынан үлэлиир. Саха норуотун ааспыт олоҕун буола сылдьыбыт араас историческай түгэннэри, бэйэлэрин кэмнэригэр бу хайысханан умсугуйан туран үлэлээбит дьонно тустарынан элбэх материалы булан аахпыт, литератураны мунньубут. Норуокка уларыта тутуу диэн аатынан демократическай өй-санаа тыына 1915 сылтан биллэн барбыт. Далан Егор Алексеев, Эрчимэн, Софрон Данилов, Тумарчы курдук саха норуотун деятеллэрэ уларыйыылары соргулаахтык салайар туһугар эппиттэрэ тыыммыттар. Павел Николаевич 1992 сыллаахха Орджоникидзе районун урукку историческай аатын төнүннэриигэ элбэх ыстатыйалары, ыҥырыылары суруйталаабыт. Хаҥалас улууһун историятыгар музейдары сырдатыыга, фольклор тематыгар үгүс докумуоннары, материаллары хомуйбут, үөрэппит. 1995 сыллаахха кини Покровскайга Эллайада диэн ааттаах интеллигеннэр кэлэн санаа тастаһар түмсүүлэрин тэрийбит. Кини ол сыллар усталарыгар бырааттыы Ксенофонтовтар, Семен Петрович Барашков олохторун тустарынан элбэх материалы булбута, саха биллиилээх суруйааччыларын историяларын, кыраайы үөрэтээччилэрин кытта көрсөн, кэпсэтэн, араас ахтыылары хомуйара. Сүҥкэн үлэтэ Хаҥалас улууһун историятыгар анаммыт Хобулаах суол историческай роман буолар. Хобулаах суол түөрт чаастаах романын таһынан суруйааччы биллиилээх историк Егор Алексеев туһунан Андаҕайыы диэн кинигэтинэн, Олуктар олох модьоҕото диэн сэһэннэринэн уонна Саҥа тыынынан диэн хомуйан оҥорбут кинигэлэринэн киэҥ ааҕааччыга биллэр. Суруйааччы Хоболоох суол диэн романын бастакы кинигэтэ 1999 сыллаахха бэчээттэнэн тахсыбыта. Лена орто умнаһыгар олохтоох сахалар уонна нууччалар олохторун-дьаһахтарын, хайдах бу хоту дойдуга нууччалар олоро көһөн кэлбиттэрин, маннааҕы дьону-сэргэни кытта эйэ-дэмнээхтик бииргэ олорон испиттэрин устаан-ураннаан сиһилии ойуулаабыт. Хобулаах суол роман иккис кинигэтэ 2001 сыллаахха бэчээттэнэн тахсыбыт. Ромаҥҥа уон ахсыс үйэ иккис аҥарыгар Россия араас муннуктарыттан көһөрүллэн кэлбит ыраахтааҕы дьаамсыктарын, удьуордарын уонна Хаҥалас сахаларын олохторун киэҥник арыйан көрдөрөр. Ромаҥҥа геройдар Саха сиригэр буолбут историческай событиеларга, хамсааһыҥҥа кыттыылара, аҕа уонна уол уустук сыһыаннаһыыта эдэр көлүөнэ өйө-санаата уһуктуута көстөр. Хоболоох суол роман Кэтэһиилээх кэм диэн үһүс кинигэтэ 2006 сыллаахха бэчээттэнэн тахсыбыт. Кинигэҕэ Ленаҕа саха уонна нуучча бааһынайдарын олохторун, либеральнай революция лидердара Василий Васильевич Никифоров-Күлүмнүүр, Гавриил Васильевич Ксенофонтов охсуһууларын, суруйааччы Алексей Алексеевич Кулаковскай, Өксөкүлээх Өлөксөй, атыыһыт меценат Семен Петрович Барашковы кытта доҕордоһуутун, Ксенофонтовтар иллээх дьиэ кэргэннэрин эргимтэлэрин, сыылынайдар ааттарын хат тилиннэрэр. Ромаҥҥа олунньутааҕы буржуазнай демократическай революция кэмигэр тириэрдэр уонна Саха сирин дьоно Россиялыын арахсыспат дьылҕалаахтарын көрдөрөр. Хоболоох суол роман Туруулаһыы диэн төрдүс кинигэтэ 2011 сыллаахха бэчээттэнэн тахсыбыт. Кинигэҕэ нуучча икки өрөбүлүүссүйэтэ, бастакы аан дойду уонна гражданскай сэрии, саха нуучча чулуу уолаттарын, бастыҥ тумус дьонун, дьиэ кэргэттэрин утарыта туруортаабытын норуот бүттүүн аймалҕанын, көҥүлү өрө тутуутун уонна ийэ дойдутугар тапталын суруйааччы бэйэтин көрүүтүнэн уус-ураннык ойуулуур. Роман саха бастакы конфедералистарын трагедиятынан түмүктэнэр. Олох модьоҕото үс түһүмэхтээх сэһэнигэр сэрии кэминээҕи оҕо сааһын, оскуолатааҕы уонна оскуоланы бүтэрэн холкуоска үлэлии хаалбыт сылларын сэбиэскэй кэм сиэрин-майгытын кытта тэҥҥэ тутан көрдөрөр. Сэһэн геройун оҕо саас, оскуола, үлэ-хамнас кыһалҕата мэлдьи үтүө өйгө-санааҕа эрэ тиэрдэр иһэрэ ааҕааччыны итэҕэтэр. Ааптар кинини ииппит, үөрэппит, биһирэмнээх даҕаны, омсолоох даҕаны дьонун дьүүллээбэккэ, туох баар кырдьыгынан сэһэргиир. Соргу көтөҕүүтэ хоһооннорун кинигэтэ 2019 сыллаахха бэчээттэнэн тахсыбыт. Кинигэтигэр уларыта тутуу сыллартан саҕалаан суруйбут хоһоонноругар гражданскай общество сайдыытыгар, ааспыт уонна билиҥҥи историябытыгар санааларын аһаҕастык билинэр. Тус олоҕор тапталыгар, биир идэлээх доҕотторугар, айар үлэтигэр саҥа кэм ирдэбилин итэҕэтиилээхтик суруйар. Хобулах суол үс кинигэтэ Аита Шапошникова уонна Любовь Борисова тылбаастарыгар «Бубенцы над Леной» диэн бэчээттэнэн тахсыбыттара. Ити курдук прозаик Павел Харитонов биһиги историябыт уустук кэмин, олоххо араас көрүүлээх дьон күөнтэһиилэрин, охсуһууларын уустаан-ураннаан, тыыннаан, Хоболоох суол диэн историческай тиэмэҕэ суруллубут романа саха литературатын сайдыытыгар улахан уонна умнуллубат хардыы быһыытынан сыаналаныан сөп диэн филологическай наука доктора Дора Васильева бэлиэтиир. Павел Николаевич Харитонов Ойуку дириҥ билиини-көрүүнү эрэйиллэр киэҥ эйгэлээх улууһун түмэлигэр күн бүгүн айымньылаахтык үлэлиир.